Mwe muzi ko ubuzima kugira bubeho muzotegerezwa kuronka imfashanyo. Nico gituma ubwanwa bwapfutse umunwa babacukije. Abacukije ubwanwa bwaciye bufuka umunwa. Ntimushobora kuvuga muti kuja kw'iradiyo mukavuga muti erega ntimuhave murondera ivyo mwita amadevize, twe ntitwigeze tuyarondera. Barundi kanura, ubu rero tube babiswe ivyinobera, hanyuma tuje natwe gusura ahari utwo twigaburira, tube babiswe ivyinobera. Ni mwebwe ivyo mwari kubivuga nimero 1. Mugabo n'umukuru w'igihugu aruha ariko arabivuga, ariko arigisha abantu. Mwese mwe mujeje planification, muteza kumenya aho imitahe ya leta yose iri, amaroveni ya leta. Ariko ico mvuye ngaha mbona nuko kandi ngiye nishizemo nuko tutanguye intambwe nshasha. Dutanguye intambwe nshasha, tugende dukore n'umutima mwiza, tuvuga tuti kuva 2025 dutanguye janvier, tuze tuyitangure dufise umuvuduko udasanzwe mu kurondera ubutunzi bw'igihugu udasanzwe. Ubu ibi byose ndababwiye nogira ngo turaye ko dusetse bikunda. Il faut ko tuba twamaze kubona yuko bikunda, c'est possible, canke ko bitari possible, muga twamaze kubona imikenyero yose twakoresha. Nico gituma ibizana amahera ubu nivyo niruka ko cyane kuruta n'ibindi byose. Hama nayaje ntasesagurike.